Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду, Ӏуьйранна къунут дешар, цуьнан хьукам хӀун ду аьлла. Ша цу хьокъехь диъна хьадис ду, амма и хьадис ша даӀиф ду. Сахьихь дац иза. Амма хӀетте а ШафиӀис, Дела реза хуьлийла цунна, иза дешара иштта тӀедиллина Ӏуьйламазан. Делахь ша къунут дешара шина декъе декъалуш ду боху Ӏеламчу наха, дуьххьарлера къунут иза ду, цхьа тӀе хӀума хӀоьттича доьшуш. И къунут муьлххачу ламазан тӀаьхьа доьшуш ду, Ӏуьйранна хуьлийла иза, делкъана хуьлийла иза, маьркӀажа, пхьуьйра хуьлийла иза, малхбуза хуьлийла иза, башхо яц иза. Амма шолгӀаниг иза Ӏуьйламазан тӀехь доьшуш ду, иза цхьаверг и хьадис ша нийса дацахь а, аьлча бакъ дацахь а, цунна тӀе а тевжина дешча галдаьлла хӀума хир дац, амма ца дешча а галдаьлла хӀума дац. Аьлча нагахь санна цхьамма и дешахь, хьайна лаахь цунна тӀаьхьа а хӀоттий и де а де, деша а деша, ца лаахь деша а ма деша. Ша хьадис цуьнах лаьцнарг иза даӀиф ду, амма ШафиӀи мазхӀабехь и дешар ду, делахь а, ма-аллара, и шина декъе декъалуш ду. Цхьадерг цхьа халонаш тӀеиъча дели доӀа дарий, шолгӀаниг ниса Ӏуьйламазан дешарий. Луъучо и доьшур ду, ца луъучо и доьшур дац. Вуьшта и дешара, Дала мукъ лахь, цо зе дийр дац боху Ӏеламчу наха, валлахӀу.